Minitubers, en el vídeo de hoy vamos a hacer ruleta de slime. Tenemos 5 ruletas de tamaño, color, tipo, un ingrediente random y tiempo. Madre mía. Tamaño. ¿Se ve bien? Sí. Normal. Ahora, color. Amarillo. Tipo. Fluffy. Llevamos tamaño normal, color amarillo y fluffy. Un anuncio. Ingrediente random. Crema. Y nos falta el tiempo. Madre mía. Que yo soy muy lenta. Sí, 3 minutos. 3. ¡No! ¡Vamos a hacer el slime! Vale, voy a iniciarlo y... ¡ya! ¡No sale! ¡Ay, no sale más! Bueno, sí, ya está. Y ahora, esto. ¡Ah, está duro! ¡No lo voy a conseguir! ¿Cuánto llevo? 38. Eso es crema. $57 minutos. ¡Ya está! Ah, No he medido mucho. Dios, qué bueno, es que no las meneado mucho, entonces tienes que menearlo, ¿eh? ¡conseguido! Muy bien. ¿Lo paro? Sí, bueno, después de un poquito de amasar, sí que ha salido el slime. Sí, un poco pringosillo, pero sí, ¿eh? Pero como podéis ver, las manos están hechas un desastre. Bueno, pero eso se va limpiando. ¡Reto conseguido! ¡Rápido, amigo! Bueno, ¿hoy qué tenemos? Hoy tenemos el reto de la ruleta
mini. Yanira, coge el pequeño. Ya tienes tu palillito, yo tengo el mío. Tenía rojo. Bueno, tenemos ya el tamaño. Ahora el color. Ahora el color. Bueno, ahora va Yanira con el color. A ver si desde ahí se ve. Uy, que se va. ¿Cuál? Azul. El que yo quería. Yanira quería azul. Yo el azul lo voy a hacer con detergente. Ahora te va a tocar el rojo. ¡Rojo! Rojo. Porque yo siempre digo la verdad. Bueno, fue rojo. Y yo lo voy a hacer con el detergente de azul. Vale, por el tinte azul no le echa tinte. Mira, tiempo. 2 minutos, por favor. Déjame tiempo. Toma. No sé si se ve. 1 minuto. 1 minuto. ¡Guau! En 1 minuto. Y yo, no, mire. 1 minuto. 1 minuto. Con el like. Por favor. Yo no miro. No, tú no miro. ¿Ya? ¡Crunchy! ¡Crunchy! Bueno, pues, escoge lo que quieras de las dos cosas. Te lo pongo ahí. ¡Fluffy! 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 A mí me salió Fluffy. ¡Fluffy! Ya quería pedir a Fluffy. ¿Y viene ahora? Ingredientes random. A ver. A ver qué toca. ¿Qué no, por favor? Ketchup, cereales, arroz. ¡Cereales! Crunchy. Crunchy con crunchy. Pues, cereales. Te va a salir un colorido que no veas. Tiro. Que no me toque el ketchup. Yo te lo digo. Que no me toque. ¡Crema! ¿Ves? Con crema. Tiempo. Vamos a ponerlo aquí para ver. ¿Ahora qué? ¿Ahora qué? Mira pequeño y yo mini. Color rojo. Ostras, 18, mira. ¿Cómo que no? ¿Qué no? ¡Qué castigo! Uno. ¡Tiempo! Bueno, y aquí está el mini. Ya está. El pequeño. Y nada, pues hemos necesitado 1 minuto más. Pues en 1 minuto que nos toca, pues no ha dado tiempo. De lo que hemos corrido haciendo, me se había olvidado hasta hacerle la pluma de afeitar. Que me salió fluffy. Pero bueno. Espero que los demás compañeros lo vayan logrado, ¿no? Y a ver qué comentar. Comentar que like está más fluffy. Ya. Y nada, pues muchos likes, hay muchos likes Suscribiros. y suscribiros. Y activad la campanita, si no, No han llegado vídeos. no llegan los vídeos. Bueno,
Y amigos, soy Álvaro y hoy vamos a hacer una ruleta de slime. Mirad. Nos vamos haciéndola. Ahora veremos qué tamaño nos toca. Ahora veremos qué color nos toca. Ahora veremos qué tipo nos toca. Y ahora veremos qué tiempo nos toca. Y ahora veremos qué ingrediente random nos toca. Aquí no hay crema. Vale, ahora echaremos el crunch. Ahora echaremos la pintura. Ahora echaremos la crema. Y ahora removeremos. Mira cómo está quedando. Nos vemos con el slime hecho. Y amigos, mirad cómo ha quedado el slime. ¡Qué guay! Adiós. Hola, Kiri amigos. Hoy estamos aquí para hacer la ruleta de decide el slime, ¿vale? Y también tenemos ingredientes random. Así que vamos a comenzar. Han quedado un asco de slime. No nos han salido. No nos han salido. Pues queda fuerte a ninguna de las dos. Adiós.